Tala Fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, 417.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le Malo o le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Ou te toe faatalofa atu i lo tatou atunuu i lenei itula, ae usi maia le faafofoga o se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mo lenei afiafi. I tala tomua, I tala tomua, ua molia le ave taavale na maliu ai se teneitiiti 6 tausaga le matua. I moliaga o le ave taavale matautia ua mafua ai le maliu. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia Papali'i Monalisa Tiaiketi, e 59 tausaga o se tamā ua molia. O lea faalavelave na tulai mai i le vaiaso na tea nei, i Mulivai Safata. Taua e Papali'i, o le taimi o le tuua o aoga, na lavea ai lenei teineitiiti, ina ua ia taumafai e kolosi le auala ma tulai mai ai loa le faalavelave. Sa faanatinati i le falemai i Motootua. Peitai o le fa o aso talu ona taofia i le falemai, na maliu ai. Ua faamanino mai foi, o le a tulai le ua molia i lenei faalavelave i se aso o lenei masina, i luma o le faamasinoga. O le tulai mai ai o lea faalavelave, ua toe aumai ai se tuualalo a le Matagaluega i le atunuu, ina ia tautuana le saogalemu o le fanau, ia ave i ai le faamuamua. E tatau lava ona i ai se tagata matua e na te pikiina fanau mai le tuua ai o aoga. Na ia tuualalo foi i avetaavale ina ia mataala mo le saogalemu o fanau i luga o alatetele, aemaise o taimi e tuua ai aoga. I nisi o tala, ua faamanino e le Tofi o le itumalo o Vaisigano Numera 1, poloketi mo afioaga e tolu o lona itumalo, ua fuafua ai mo poloketi o le $1 miliona e ave i ai le faamuamua. Na faailoa e Niuava Eti Malolo, o le afioaga o Asau o lo o talia o le masina o Me e taunuu ai le latou daina mo le aufaifaatoaga e agai uma ai i uta e galueaiina faatoaga o le afioaga. O le afioaga o Vaisala, ua ave le latou faamuamua i le faaleleia o le latou auala galue mo le agai i uta o tagata o le nuu, ma e amata i le masina fou lenei galuega. Na ia faailoa foi o le afioaga o Auala, na maea tuuina atu lana loli i le aso ananafi, ma o le tapenaina o latou poloketi mo nuu taitasi o lo o i totonu o Vaisigano Numera 1, sa lafo lava i le itumalo, ma o lea na malilie uma ai afioaga e tolu, ma ua ave i ai le faamuamua mo le vaegatupe muamua o lenei poloketi e $425,000. O le lava o le tomai o fanau i le faafoeina o le taaloga netipolo i le atunuu. O le itu lea ua silasila i ai le Asosi Netipolo, ina ia amata atu i le tausaga 10 le faafoeina o taamilosaga i totonu o aoga aua le tapenaina o fanau i tomai aua le faatinoina o le taaloga netipolo. Pei ona faailoa e Justin Samu, o le sui mai le Asosi Netipolo, na ia faailoa ai e toaiva au aoga mo le taamilosaga o le Farmer Joe Primary School Netball Tournament, lea o le a faagasolo. O nei aoga e iva o lo o aofia ai Fagalii Primary School, Falefitu Primary, o Robert Louis Primary School, St Teresa Primary School, Peace Chapel Christian School, Apia Primary School, St Mary's Primary School, Vailoa Primary School ma Samoa Primary. O le faatinoina o taaloga o lenei taamilosaga, o le a le faatagaina le taaalo o ni alii e ova atu ma le lua i au o le a tauvavā i lenei taamilosaga. Na taua foi e Justin, o le netipolo le isi lumanai o alo ma fanau. O le itu taua ia o lo o ave i ai le faamamafa a le asosi, aemaise o lea o lo o fuafua e oo atu foi i Savaii mo le faatinoina o ni taamilosaga. Ma tala faaiu, na faamaeaina le taamilosaga volipolo i le vaiaso na tea nei. Ma o le vaiaso fou o lo o fuafua ai le asosi e faatinoina ai le taamilosaga i Salafai, lea e amata i le aso 26 agai atu i le aso 28 ma faamaeaina ai lenei taamilosaga. E faia taaloga o lenei taamilosaga i Sapulu i Salelologa, ma ua faaigoaina o le Savai'i Volleyball Tournament. O le aia tutusa o polokalame o lo o faia i Upolu e faapena foi Savai'i. O le naunautaiga o le asosi, ina ia le gata i le taaalo mo le soifua maloloina, ma ia maua ai foi le avanoa e fefaasoaai ai fanau e le faatinoina o le taaloga volipolo i le atunuu. O lea taamilosaga o le a faatinoina i le vaiaso fou, o le a aofia ai taaloga alii faapea ai ma le itupā tamaitai. O se faaopoopoga lena o tatou tala fou mo lenei afiafi, faasoifua ia. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 5 4 o A mo 4 mo 1 o 7.4, 9 1.1 ma le 4 mo 9 2.1. Ma luga o le Sino App, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le.